Швыжьымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Дукӏ мцӏуата Абаза жвлара адкӏылара ауагӏахъа совет аунашвачпагӏв Къванча Умар, Черкесск къала МВД ветеранква рсовет аунашвачпагӏв, Абаза жвлара адкӏылара ауагӏахъа совет йалу Батырби Ахмед йгьи Россияла гӏатгара зму аспорт амастер, асквш 2014 Олимп хъвмарраква рпризер Храча Мурат Донецк йцатӏ, ДНР афыр пятнашка йгӏаныршагӏву йгьи йакомандиру Ахра Авидзба абхаз йгьи ауи йайсыгӏвчва асквш 2014 угӏалагата уахьчӏва йъагӏадзаз фырра гӏазырбауата Россия агӏальаматраква йрызгылу йрынйатӏ. Абаза жвлара адкӏылара ари азын йадыргалыз агуманитар цхърагӏара Украина йакӏвшауа йазалху операция ъадзакӏвшауа азаман аурала акӏвымкӏвагьи, асквш 2014 угӏалагата хъацӏара ду зылата тшгӏазырбауа, йапшым ауагӏахъаква йгӏарылцӏыз ачкӏвынчва адызкӏылта Россия агӏальаматраква йрызгылыз «Пятнашка» бригада акомандир Ахра Авидзба абхаз йгьи ауи дзунашвачпагӏву ачкӏвынчва Донецк йырзыргатӏ. Хӏа ухӏчӏвыпӏ, абаза, аԥсуа аҷкәын дыҟоуп ҳәа ҳхъа иаладухьеит. Иҭабуп дуӡӡаны, Анцәа дузыразхааит. Ари еиԥш Аԥсны, Абазашҭа ахьыз иургап, зегь ирдырп. Аҩык ҳаргьы Абазашҭа ҳарҭыҵын ҳузааит. «Пятнашка» акомандир Ахра Авидзба Абаза жвлара адкӏылара ауагӏахъа совет ахьызла аразыра швъа, ажвапхаква зынгӏвылгӏу абаза байракъ йгьи Дзыба Валерий йкнига «Псхӏвы» хъмаштылра согӏата йквнадыргатӏ. Ҳаишьцәа рышҟа Абазашҭа иалсны абри зегьы, нас, ари гәышьҭыхроуп, аҩны итәуп, ашәоума, кәацоума, егьыс ацхоума. Убри зегьы абранӡа иаарышьҭит. Ари баша аҷкәынцәа рыдагьы иаарышьҭыз ҳгәы зырԥхоуп, ҳгәы шьҭызхуп. Ҳамҵыжәқәа зҳауеит убас аҩнынтә икынҳзаауа ҳаныргәалашәо, насгьы ари ҳаԥсоуп ҳаиԥхьаӡаны абираҟқәа ҳдыркны, уи ҳаназхәыцуа еилаҳкаауеит убри зегьы гәмаҵамақәа иамоу даара идууп, уи азыҳәан иҳадышәҵаз ҳаԥсахааит, иҭабуп рызегьы иацныҟәоз, иаазышьҭыз, ҳазгәалашәо, ҳазҿу, игәазҭо, цхыраара жәалоума, усума, ма гәыла иҳадгыланы иҳалацәажәо, иҳалабжьо, ма цхыраара ҳазҭоз шәызегьы иҭабуп. Ари агуманитар цхърагӏара ахъмаштылра согӏаква йырхъазымкӏва афачӏвзигӏваквагьи ацын: ажьыргӏва, тубар рпшшаква, йапшым ашвзигӏваква, ахьтаква рагӏан згӏвадара рыбагъьара апны щардала йгӏадрысабапуа ацхи ачырхына рши. Абра ҳаишьцәа иаҳзааз иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аԥхьа шәнаргыланы, ҳаишьцәа уа иҟоу зегьы шәаргьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иахьа ишәылшо хәҷала ҳаԥхьа шәгылоуп, ацхыраара ҟашәҵоит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иқәынхо Карачаево-Черкесиа зегьы иахьа ҳазхъамышҭуа, ҳазбо, ҳзаҳауа шәызегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иахьа ҳазегьы Анцәала ҳанхоит, Анцәа ииҳәо иҟало ҳнеиуеит. Ҳазегьы иҟашәҵо ҳбоит, ҳгәы иаахәоит, ҳгәы шьҭаҳхуеит уи ала. Анцәа дышәхылаԥшааит шәызегьы, шәызшьоу Анцәа ҟаиҵааит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Акыр йапсоу хӏащчва абазаква. Хӏара, апсуа абаза жвлар, адуней ахьынӡаназааӡо атурых йпсыкъьан йаланапсаз, хӏахьыкъазаалакгьи хӏшайщчва хӏхъамыштуаз роупӏ. Йахьа абас хӏащчва ауаажәларратә еиҿкаара «Абаза» аҟынтә йхӏтан йыкъоупӏ, ахӏамтаква рыман йгӏахӏзгӏайтӏ. Гвык-псыкала йдудзан йтабуп хӏа расхӏвар стахъупӏ, зегь рапхьа дзнаргылан йыгӏвбахыз. Хӏызшаз дхӏхылаԥшгӏатӏ, хӏахьыкъазаалакгьи хӏайщчара мыдзатӏ. Йтабуп йдудзан хӏахьышвгвалашву, йтабуп йдудзан швабсра азыхӏван. Цӏас бзита йалхьатӏ Украина йакӏвшауа йазалху операция йалу ачкӏвынчва йрыцкӏрала аакцияква ракӏвыршара. Аразыра ажваква рквнагапӏ ари азынгьи «Пятнашка» бригада йалу ачкӏвынчвагьи ркомандиргьи цхърагӏара рзыгӏанхӏыршапӏ хӏва згвы йгӏанагта ауыс ацӏыхъва йназырдзаз. Ауи пхаракӏ алапӏ. Ацӏабырг йазгылу ачкӏвынчва йшрызпшуа, йшырхъмаштылу гӏанарцӏабыргитӏ, амагӏны швабыжта йдупӏ. Ахра Авидзба ауи пятнашка знапӏыцӏу. Хӏабадыруан апхъалагьи, хӏайчважван, кӏара нахӏщтипӏ хӏхӏватӏ, кӏара йшвтахъу, ауи апш дукӏ кӏара гьхӏтахъым, швызгӏайуазтын швгӏай йхӏватӏ. Йхӏгвапахуштӏ, ачкӏвынчваквагьи йызбауа йыргвапахуштӏ рхӏван. Ауаса хӏджвыквылтӏ. Йгьи йгӏахӏахвтӏ амашина йазната. Йгӏахӏахвын хӏцатӏ. Хӏцан ауаъа аграница апны йгӏахӏпыралын, машина йгӏарщтийын хӏхъыстӏ. Хӏхъысын хӏцатӏ Донецк апны штаб военной части йахьгӏану ауи пятнашка. Ачкӏвынчваквагьи йгӏабатӏ, хӏрачважватӏ. Зымгӏва йрапхъу ауи акӏвпӏ: уаща уанйыцӏагылуа йкъаруква гӏвбахитӏ, хпахитӏ, ауи акӏвпӏ щта йгьи йгвышхвитӏта, йгьи рахӏагьи йырчпауа штаразу йаргвынгӏвата, ащтахьлагьи йшгӏайыцӏагылуагьи йдыруата, ауи чвгьата амч духитӏ чвгьата. Пятнашка бригада йалата йайсуа Псыжв кыт йалу Карма Владимиргьи СВО йалу хӏачкӏвынчва айсыгӏвчва зымгӏвагьи закӏыла хӏрысабапхапӏ, хӏырцхърыгӏапӏ хӏва агуманитар цхърыгӏара адгалра зкъару алу зымгӏвагьи гӏаргвынгӏвитӏ йырчпауа ауыс хӏайсыгӏвчва рыхъазла магӏны ду шаму. Хуна Фатима, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза литература аклассик Тхӏайцӏыхв Бемырза йхабаргӏвыра абзазара апша йазынархаз апхьара сахӏат джьащахъва акӏвдыршатӏ Къарапагва кыт 10-хауа класс апхьагӏвчва рцӏай ауацӏыхта хӏгӏвыра апны. Схъвыцква швгӏазырра, йахьчӏва темата хӏызквчважвуш Тхӏайцӏыхв Бемырза йгӏвыз ахабаргӏвыра абзазара апша акӏвпӏ. Ауи хӏапхьатӏ, ацӏыхъвадза хӏгьалымгазтӏ, ауаса хӏзыгӏанхатӏ, йгӏдыритӏ зымгӏвагьи дгӏазквчважвауа Бемырза араъа апны. Ауи темата йгӏащтӏихитӏ араъа апны абзибара, чкӏвынргӏа рынхара-бзазара, ауи акӏвымкӏвагьи датшагьи араъа нахвата йгӏахӏйырбитӏ Бемырза абаза уагӏаква, абаза уагӏахъа рцӏасква йнардзата, йалыргата йгӏахӏнарбитӏ. Абаза бызшви литератури рарыпхьагӏв Дагӏвчыкъва Ида апхьагӏвчва ари апхьара сахӏат атема цӏолата йрыдылгалра лтахъыта аквчважвара джьащахъва адылгалтӏ, Тхӏайцӏыхв Бемырзи ауи йхабаргӏвыра абзазара апши йрызцауа луыса дгӏапхьатӏ. Йапхьатӏ зымгӏвагьи ароман Гващамыта, Асльангьи бзидздза дшылбуз нахван ауаъа. Ауат рбзибара абызгвымха йамхънахтӏ, ма Гващамыти Аслани мхъаквыцӏтӏ. Сшвцӏгӏарныс стахъын, Аслани щти Гващамыти йапхъахауа ранйара йабашӏашвауат? Амина. Гващамыти ландуи кино пшри цан, сураткӏ лырбатӏ, чвгьата йлапшын, Дуся Синицына хӏва пхӏвыспачкӏвынкӏ лнапӏы лкӏын, Гващамыда асуратква рахьыла длырцатӏ. Ари багьбакӏвма, закӏыта дбапшхта, лхӏван. Хъвыцра щарда уызгӏазыршӏыхауа Тхӏайцӏыхв Бемырза йхабаргӏвыра абзазара апша апны узынйауа хӏцӏасква агӏвгӏвы йшгӏахъитӏыз, йшгӏахӏйырбаз ауыжвгӏанчӏви шӏаква йрымагӏальаматпӏ, йалкӏгӏатагьи нсатыншара. Атаца лчгӏвычаква лара йылзыгӏатарцӏыз пхӏвыспакӏ йшпарылаушуш? Са йгьгӏасгвынгӏвуам йгьи ужвы йчпахӏварквынгьи йгьсзычпушым. Са йсгвапхан йсхвгӏатӏ, пхӏвыскӏ йлыстырныс затахъу. Ауи апхӏвыс йгӏайызгьи лыхьыз Кӏвакӏвыра. Ауи лапш гӏвычӏвгӏвыс, наверное, зынгьи дгьзымбастӏ. Абтаца лхъа гӏалшвухырныс, ауи гвду кӏыдызларныс атахъыпӏ ауи учпарныс. Са йгьгӏасгвынгӏвуам йгьи йгьстахъым йгӏасгвынгӏвырныс ауаса йгӏарчпаз. Кӏвакӏвыра датша гьамгӏанызи йылтахъыз? Лхъабраква йгӏасгвынгӏвитӏ чгӏвыча. Рахӏагьи йджьащахъваху? Кӏалтакӏ, ахьтанкӏ, хъабра, ну, лпхӏа лхъабраква кӏыдцӏын, ауи хъазла лтахъын. Ауасагьи уазхъвыцта, хъабракӏ шпанауахуш? Йгьгӏасгвынгӏвуам ауи хабза. Ахабаргӏвыра уанапхьауа ауаъа узынйауа апхъазаман атацанадылраква ракӏвыршаща цӏолата дгӏаквчважвитӏ, йгӏахъитӏитӏ агӏвгӏвы, лхӏвитӏ агӏвыра швабыж йзымагӏальаматхаз апхьагӏв. Сызпхьаз Тхӏайцӏыхв Бемырза йхабаргӏвыра абзазара апша швабыжта йсгвапхатӏ, ахабзаква йнархъата йаныпӏ. Абаза бызшвали литературали рыпхьагӏв Дгӏахӏчыкъва Ида апхьагӏвчва йызлачважвауа агӏвыра гӏальаматра шазрымазлуш, ауи цӏолата йшгӏаргвынлыргӏвуаш дащтата йадылгалитӏ лапхьара сахӏатква. Агӏвыра ацкӏыс рыцӏа шӏыцракӏ рыласцӏырквын, ауаса рыцӏа йгӏалсхитӏ. Йгӏахӏахвырквын ащхъа бзазагӏвчва рнамыс, ръадаб шаъаз, ауатква ауапхьара сахӏат апны йгӏаласыршвуамца йрасхӏвырквын, ауи рыцӏа йгӏалсхитӏ. Ажвыра зхьыз ажваква, ауат хӏрыдынхалырквын бзи йызбитӏ. Анашанаква, ажважвква, кытчаква йхӏымакву, ауат зымгӏва хӏабаза бызшва йгӏауахвырквын ацкӏыс байа, нархъа гьаъам ухӏварыквын угьгӏващушым. Ауат зымгӏва хӏымапӏ, йхӏзыгӏархчатӏ, абанпараква йхӏзыгӏдзатӏ араъадза. Хӏаргьи йдхӏырдырхуамца йхӏрымгӏвайсра атахъыпӏ йащтагӏайуа абанпараква. Хӏыбызшва бзита йыздыритӏ, хӏабыжтагьи бзи збитӏ, литература апхьара сахӏат сангӏашылра сгвыргъьитӏ, бзи збитӏ литература, абызшва бзи збитӏ. Хӏыбызшвала араса хӏчважвитӏ аурок апны, ауацӏараквагьи хӏгӏвитӏ, ахабзаквагьи хӏрыквчважвитӏ. Абаза литература хьапщ фонд йахъвыкӏу Тхӏайцӏыхв Бемырза йгӏвыз «Абзазара апшагьи» датшагьи хӏуагӏахъа рбзазаща гӏахъызтӏуа гӏвыра гӏальамат щардагьи алырхалырцӏитӏ рапхьара сахӏатква рпны арыпхьагӏв гвымчӏва Дгӏахӏчыкъва Иди хӏцӏаскви хӏхабзакви йырзалху агӏвыраква зымгӏальамату апхьагӏвчви. Хуна Фатима, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания анхьанат зымгӏва йызларыламгӏващауа ахцӏара амапӏ. Араъа хӏреспублика йтабзазауа хвыгӏвахъакӏ рцри бызшваквала анатраква адыргалитӏ. Ари ателебара заджвыкӏ апны акӏвпӏ абаза бызшвала анатраква абыжьгауа. Сынчӏва Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания анхара джвыквнацӏищтара сквш 30 цӏытӏ. Йшпаъаз ауат асквшква, хӏсюжет апны швапшы. Сквш 30-ла щтахьла утхъахта йапхъахауата апшыгӏвчва телебара экранла хӏцри абаза бызшвала тшгӏарзынадырхатӏ. Швымш бзита, апшыгӏвчва тлапӏаква! Абаза бызшвала анатраква телебарала йгӏартуа йалагаз хӏыжвлара йгьи хӏкультура бзазара рпны агӏаншара дута йалтӏ. Запш нархаразлагьи, запш уысызлагьи рпны йапхъахауа ачӏвырхъаква ракӏвпӏ зымгӏва рацкӏыс йбаргву. Йгӏахъыршӏыцыз ателебара йынхарныс йгӏайыз агвып аныкъвара тшазызбжьагӏвацауа асаби йапшта ари ауыс амадзаква ддырдыруан, чӏвырхъа-чӏвырхъа апхъала наскӏьара йазынхун. Йапхъахуз аэфир сгвы уахьчӏвапшта сыла йыцӏаркӏван, ауаъа антракт хӏвагьи аэфир апхъала йшцуш йапшуата, йара астудия апны акамераква йынхара атахъу зымгӏва нхауата ауаса йырчпалун, йапшуан. Ауи агӏан текстгьи тӏакӏв сацклапшуамца счӏван, уацӏыхъван режиссер хъадата Алферова Лариса Николаевна хӏва даъан. Ауи ауаъа ара уацклымпшуата йауашма, лхӏван, аэфир агӏан йузычпушма, лхӏван, йсзычпуштӏ, схӏван. Са йара микрофон дукӏ бзи йгьзымбузтӏ, ара акамерагьи гӏагылын, тӏакӏвгьи сачвырхӏунта ауи акӏвын рахӏагьи сзапшуаз. Хъвлапны аэфир сангӏадырчӏва рыцӏагьи сырхӏахма йгьсыздырам, атекстгьи сджьып йтасцӏан, сампшуата, йсхӏвушыз зымгӏва схӏван. Ауаса йакӏвшатӏ, спсып акӏвума, псып сзымхъауа, спсып акӏвума схӏвауамца, ауаса йакӏвшан. Зынхара джвыквызцӏагӏвацаз ателебара лшарата йамаз аэфир райшаква ракӏвын. Кӏара зланырцӏуш амапсымала йгьадгаламызтӏ, ауи йгӏалцӏла йапхъахуз анатраквагьи гӏащаквымхатӏ. Заман тшыткӏ анцӏы акӏвпӏ анхагаквагьи рыцӏа йанрау, анатраквагьи архив анырзалырх. Йапхъахуз амызква рагӏан йара уахьчӏва ауи хӏанхага уымамкӏва телебара нхауа йаласыргапӏ хӏва гвы шырчпаз уахьчӏва йъагӏадзазгьи джьаущушта йаъапӏ. Ауаса йгьачвымшватӏ, гвы рчпатӏ, ауи агӏан Ажьи Джьалимби йакӏвын унашва хъазцӏуз акомпания, атехникква йрахӏбаз Проценко Алексей Павлович хӏва даъан, ажурналистквагьи Шендрик Светлана Борисовна редактор хъадата дынхунта ауи хӏылбжьун. Сквш 30 згӏвагва ангӏамыздахьаз ателебара йапхъахуз анатраква ргӏацӏщтра зхы аталазцӏакваз уахьчӏва йъагӏадзазгьи ргӏагвалашвахраква шӏаркӏвапӏ. Ателебара абазала анатраква дызгалуаз агвып рпны йапхъахауата дикторта йынхаз Хуна Фатима лакӏвпӏ. Ауи дстудентыркӏвата йдикторхушыз йъарылапшуаз анкъвакъвра дгӏарщтийын, ауищтара ателебари арадиои лбзазара йахъвыкӏхатӏ. Абазаква йхӏамышыз пщашанта, пщашаквала абара сгӏайуанта Чкӏала Георгий сапхъа-апхъа йгӏахъстӏуан, айшыста йгӏасхӏвун уахьчӏва хӏнатра ззынархазлуш. Уадыргӏвана Георгий йысасчвагьи ауаса анатра ауаса йакӏвхӏыршауата ауаса хӏалагатӏ. Абар сквш 30-гьи цӏыхтӏ, ауи заман йгьсымдыруазапӏ, ауи зныкӏ сщапӏы гӏахъызгаз. Ари атур ачӏвы сквшыла сгӏанхушта, бзи йызбушта, сащцахуашта, уахьчӏвала йгӏахвтагьи датша ачӏвагӏакӏ апны схъа йгьызбум, йгьи сзынхапӏ хӏвагьи гьсхӏвум, йыздырыз, йызбаз, съащцаз, бзи йызбаз, ауи акӏвпӏта ауаса хӏынхитӏ. Ателебарапшыгӏвчва йрыларымхӏварныс ауыпӏ анатраква ажурналисти аоператори ракӏвымкӏва ужвыгьи уагӏа щардагӏв шрыдынхалуа. Швабыж хъвтыквцӏара ду рыжвгӏвахъаква йыквпӏ арежиссерква. Абазала йбыжьгауа анатрипхьадза лкъару адылцӏитӏ сквш щарда цӏуата швапха зырхӏахьаз арежиссер гвымчӏва Чкӏала Марина. Сара ноябрь 3 сквш 30 цӏуаштӏ араъа нхара сгӏайщтара. Йпщбахауа ноябрь абари апш швъа гӏаснапӏыцӏарцӏан, апхъа облтелерадио анахьыз ари Джьалимби Юсуфович Аджиев хӏва ауасхъан председательта дынхунта ймачвацӏапӏ, чвгьата схъаладухитӏ, ужвы ари апш аджвгьи гьйымахымзапӏ, ари схъала хвду амапӏ. Арежиссер йынхара ауи асуратгӏваца абжьы йаквуцӏауа гьакӏвым, ауи чӏыдагьи шуымщтиуаш, передача монтаж азалухитӏ, йатахъу таразта йурхӏазыритӏ, аэфир йштыцӏуаш уахъпшылитӏ. Чкӏала Марина йапхъахауа анатра шанылцӏаз, ауи уыс шаквшаз бзидздзата йылдырхитӏ, йауа ухӏварыквын, ауи лыхъазла йапхъахауата йылырхъйаз ахачӏвы айгӏайракӏ йапшта йылбун. Йыздырхитӏ йапхъахауа анатра «Абазинка» ашвахӏвагӏвчва ангӏадыз, бара ПТС-кӏ хӏва закӏ гыланта, апульт садзхъачӏва йсчпуш сымдыруа сшвауа, Светлана Борисовна ауи лхӏвун йанакӏвызлакӏгьи. Арежиссер йымачвква пианист йымачвква йапшхара атахъыпӏ, уакъыль ласы йхъвыцра атахъыпӏ. Хӏцӏауа хӏаналага Пётр Семёнович хауа ауи йхӏвитӏ: ари это нет, первая, вторая, третья камера, камеракӏ сыманта, сара ауи акамера оператор шадзхъагылу гӏасгвынгӏвитӏта йыхьыз схӏвара стахъыпӏ. Йыхьыз адзапӏ хӏва заман цитӏ йхӏвумца дгӏасесуамца, закӏгьи гӏасгвнымгӏвыхуамца, один, два, один, два йхӏварыквын саквсуа, саквсуа, саквсуамца ауасамца йанхӏцӏатӏ. Светлана Борисовна ауи амщтахь планёрка ауи лхӏватӏ: бзичкӏвынта йанбцӏатӏ, лхӏватӏ, сгӏалыртшхъватӏ, акадрква дута, лхӏватӏ, перебивкаквагьи бщардатӏ, ну, бзичкӏвынта йанбцӏатӏ, лхӏван. Са сшайгвыргъьуз Пётр Семёнович сипшитӏта, йаргьи йхъа сзичпитӏ, ауаса бынхара атахъыпӏ йхӏван. Ауаса бзи гӏабауата, йхӏчпауа хӏгвынгӏвуата, хвы аквхӏцӏауата хӏынхитӏ. Къарча-Черкес къаралыгӏва ателерадиокомпания йапхъахуз аунашвачпагӏв Ажьи Джьалимби йакӏвпӏ. Ауи йымщтахьла щардагӏвы тшырпсахтӏ, ауаса ауагӏа зымгӏва рацкӏыс аргваныта йырдыруаз, зыхьыз гвныркӏылыз Чкӏала Георгий йакӏвпӏ. Ауи зъачӏвагӏа ацӏгӏвадза йыздыруа, абаза бызшва апшдзара, ацӏолара ауагӏа йрылазгауа журналистта йынхара джвыквицӏан, йащтагӏайуата арадио даунашвачпагӏвхатӏ. Уацӏыхъван ателерадиокомпания шабгвынкъвигарныс йызхъарцӏатӏ. Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму ажурналист Чкӏала Георгий ауыс амагӏны здыруа, анхагӏвы йыхвы ззыбауа, ателебара апхъала наскӏьара йазынхуз дунашвачпагӏвын. Хӏхъаладупӏ абаза бызшвала анатраква дызкӏалуаз агвып ауи йапш гӏвычӏвгӏвыс дъагӏарылцӏыз. Анхара ацӏахьи йырчпауагьи хъахьи йырчпауагьи анудыруа, рыцӏа ймайрапӏ, ауи йтара узытагылитӏ, ауи йчпара шатахъу гӏаугвынгӏвуата унашва йзучпитӏ. Ауаса агвып уызцынхаз, щарда, сквш щарда урылата, дара урапшта урыцынхауата уызцынхаз, уацӏыхъван унашва рхъуцӏахныс ауыгьи баргвыпӏ, йгьмайрам. Ари ймагӏны анаъа дхъалын закӏыта тшичпауа далагатӏ хӏва закӏ узырхӏваныс акӏы гьазхӏвамта. Ауи ауысла мачӏкӏ йбаргвыпӏ, ауаса анхара нхарапӏ йанакӏвызлакӏгьи нхара. Анхарта апны нхара апхъала йуыргылра атахъыпӏ. Азаъащаквагьи хъагьи ауи анхара йазынархата, ауи йазынхауата. Хӏа Шендрик хӏшылбжьуз ауи акӏвын. Эфир ауи Анчва йгӏауитыз уыскӏта акӏвпӏта, ауи закӏыта ймыгӏвхъвыга йгьауашым, закӏыта йпхьжва йгьауашым, йапукъьа йгьауашым, сидрума, уазарарх йгьауашым. Уыста йучпауа зымгӏва эфир йазынауырхара атахъыпӏ хӏва. Ауаса хӏылбжьан, сидрума, хӏаргьи унашвачпагӏвта сынцагьи ауи акӏвын апхъа йсыргылуз: аэфир уазынхара атахъыпӏ. Ауахьауатква зымгӏва нарызгата эфир уазынхара атахъыпӏ. Ауи унашва ззучпауа йузыгӏайгвыныргӏвызтын, йаргьи угӏайгвынгӏвуаштӏ, йаргьи таразта узацынхуштӏ. Абаза бызшвала йапхъахуз анатра 1998-хауа асквш июль 18 агӏан аэфир йтыцӏтӏ. Ауаса ателебара уахьчӏва йапшыз январь 18 агӏан анхара джвыквнацӏатӏ. Ателебара апны гӏатгара дута йызбауа республика уагӏахъаква рыбызшваквала анатраква ъаджвыквылыз акӏвпӏ. Ауи май хӏалаган, май акъарчакви акъабардейкви, июнь абазакви анагӏвикви йджвыквылтӏ. Мызкӏ апны закӏы-закӏ натра хӏрыхӏазыруамца абаса йджвыквхӏцӏан. Ауи гӏатгара дута йспхьадзитӏ, уахьчӏва йгӏанадзаз вообще анхагаквагьи датшапӏ, анхащагьи датшапӏ, йгӏадырбауагьи датшахатӏ, рыцӏа уыла хънахуата, рыцӏа йпшдзата йцатӏ зымгӏва. Алахӏ йызхӏыргӏатӏ ателебара. Йара ауи сквш 50-лагьи щтахьла утхъахта ауи ателебара студия ангӏахъыртӏуаз, йара ауи агӏангьи ари ауыс магӏан ду аман. Йауаухӏварыквын, хвы уагӏахъакӏ гӏатабзазауа ари хӏкъарча-черкес ателебарала цри бызшвала йбыжьгауа натра уапшныс, ауи магӏан ду швабыжта йаман. Ареспублика йтшауа ухӏварыма, акытква йтшауа ухӏварыма, згӏатгараква бзиу ауагӏа ухӏварыма, ауат вес цри бызшвала агӏвычӏвгӏвыс йацӏаныс, йзынадзарныс ауи швабыжта магӏан ду аман. Ателебара йаднакӏылыз ауагӏа рыхъазла ауи йгьахъазынхарам, ащардагӏв йырбзазарахатӏ хӏхӏварыгьи хӏгьымгӏвайсуашзапӏ. Ажва гьалам, ауагӏа тшырпсахуан, ауаса ателебара мачӏдзакӏ ахӏа йнымхазгьи ауи алъахан йагъьу рыцӏа йджьащахъву ргӏагвалашвахраква йгӏарылахитӏ. Йапшым асквшква араъа йынхатӏ Шогьан Олеся, Муратыкъва Белла, Ли Заур, Квициния Инна, Джьбаба Радмир, Чачан Аза, Аджьбакь Анжела. Ауат дасугьи йхатӏ йымата, йара уыскӏ апхъала наскӏьара йазынхатӏ. Фатима йапхъахауа аэфир угӏвырльыта ауаса йакӏвдыршан, ужвы йъагӏадзазгьи сквш 50 цӏитӏта дахӏврала аэфир хӏтыцӏитӏ. Сквш 50 цӏуата апшыгӏвчва йырзынхауа абаза бызшвала натраква дызгалу агвып гьашӏасуам. Ансимшы рмурад хъада йазынхитӏ: йгӏаншауа ахабарква, ауагӏа джьащахъваква пщашыпхьадза апшыгӏвчва йддырбарныс. Темыр Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз амыз Черкесск апны Россия Федерация анхара аветеран, Россия Федерация автотранспорт чӏахӏра змаз анхагӏвы Кӏвыдж Владимир йхъмаштылра йазынархата шахматла турнир акӏвшатӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Черкесск къала апны ашахмат клуб агӏахътӏра збзира здыруаз аджвын Кӏвыдж Владимир. Ауагӏагьи швабыж хвы йыквырцӏун. Ари агӏвычӏвгӏвыс йхъмаштылрата ауи бзита дзабадыруаз Газиев Салаутдин йгӏаджвыквцӏарата йакӏвдыршатӏ ари ашахмат турниргьи. Такие люди не должны уходить в небытие. Кӏвыдж Владимир сара дсыгӏвза бзийын. Ари агӏвычӏвгӏвыс йапш мачӏыгӏвпӏ йаъу. Ауи йуагӏахъа швабыж йрыпшдзун. Ауат йрапшу агӏвычӏвгӏвысква хӏхъаштылра гьатахъым. Сара швабыжта схъала дупӏ йари сари хӏъабадыруаз. Йари сари швабыж хӏагӏвзачван. Уахьчӏвагьи швабыжта сайгвыргъьитӏ ари апш турнир акӏвхӏыршауа. Ареспублика ашахмат асчва йсацыркӏтӏ, ауатгьи швабыж сырзыразпӏ. Атурнир дадгалагӏвпӏ гандболла СССР аспорт амастер, шахмат асра бзидздза йызбауа Владимир йаба йаща Кӏвыдж Мухӏарби. Турнир памяти Володи Куджева хӏшпушту хӏцхърагӏар, хӏчӏван хӏайчважваз, зымгӏва хӏхъвыц йшаъаз, уагӏа зэраъаз, ари зымгӏва, Аллахӏ насыпгьи хайыргьи йгӏарыквыршваз зымгӏва, сабигьи дугьи ари зымгӏва хӏхъа дута йхӏдырбахтӏ. Россия Федерация анхара аветеран, Россия Федерация автотранспорт чӏахӏра змаз анхагӏвы, гандболла СССР аспорт амастер, Россияла цын чемпион хьзы гӏатызгаз, Къарча-Черкес Республикала йагъьу ашахмат асчва йрыуа заджвыз Кӏвыдж Владимир йыхьызла йакӏвшаз ашахмат турнир щардагӏвы гӏалалтӏ. Ауи адгалра апны джьгарта тшгӏазырбаз дрыуапӏ Абаза жвлара адкӏылара аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Чагва Щорсгьи. Володя йхӏгвалашвахьата ауи йыхьыз ахьызта ари атурнир организовать йхӏчпатӏ. Йгӏазхъвыцыз, йчпаз йыгӏвзачваква ауат зегьи рапхъадгалапӏ Газиев Салаудин. Ауи данасыхӏва ари бара шварзакӏ хӏрычпатӏ йанихӏван, общественная организация «Абаза» щта хӏалата йгӏахӏрысабапын, абар йахьчӏва йшубауа апшта йыхьыз ахъыта, абар абанерква йхъадзи вес дхӏрычпатӏ, хӏазырта вес пшдзата бзита йакӏвшитӏ. Швабыжта йгӏайззазауаква йыргвапхитӏ. Пшдзата йадгалхата йакӏвшаз ари анкъвакъвра турнир апны щардагӏвы бзита тшгӏадырбатӏ. Дахӏвра рыман аклуб аветеранква Кушхов Виктор, Каркмазов Пилял, бзита тшгӏайырбатӏ рахӏа йшӏаз ашахмат асыгӏвгьи. Атурнир апны дапхъагылагӏвхатӏ Хӏвран Руслан. Бзидздзатагьи дыздыритӏ Володя. Йапш чкӏвын хӏа абазаква дгьхӏхъпсум, чгьата дхӏылдзгӏан. Ара клуб хӏагӏвну йгӏапсара чвгьата йапӏ. Ауи йапӏ ари збзиру, ара клуб гӏахътра. Атурниргьи бзита йцитӏ, адамакь бзипӏ. Аллахӏ зладыргъыжьтӏ йгӏахъызтӏхъаз зымгӏва, ари йадгӏапсалкваз ачкӏвынчваква. Россия Федерация анхара аветеран, Россия Федерация автотранспорт чӏахӏра змаз анхагӏвы Кӏвыдж Владимир йыхьызла йакӏвшаз ашахмат турнир апхъагылагӏвчва Абаза жвлара адкӏылара арчвхъвага грамотакви ахча согӏакви рквнадыргатӏ. Атурнир йалаз зымгӏвагьи абаза рызкъква ршӏадыршватӏ. Ауыла хабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏадрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 21-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 20 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 10 метркӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 20 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 7 градускӏ йнадзуштӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 8 метркӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 21 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 20 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 10 метркӏ йнадзуштӏ.